Madonna, sirgule sõbra peaks lilli viima. Ma ema pani lillidele valvuri peale. Ta ei taha, et ma lilli võtan sealt. Õhk on puhas! Ei ole! Suitsu tuleb! Vaan kopsudesse läheb! Ei, seda korstnast ikka. Nüüd ju mitte kunagi. Ma oma arvast julge mees, jah? See julge nagu nii lasta mind, ah? Mis sul viga on? Ole emale, jah! Sellised ei kohtu arva! Mis nüüd emana on, jah?